Ai, ɣän i̱ cɛrɛ. Thaban, Mayom ɛn tämɛ. According to nɛy ti kɔn ti kunɛ communicate wanɛ mɛ ɛn tämɛ. Lar kɛnɛ ni ɛn tämɛ. Ja bo̱o̱ŋ ni dhɔr mi cɔal ɛ Madiɛɛr. I believe wä cɔal ɛ Madiɛɛr. Ciɛ area nan ɛ bo̱o̱k ɛ thi̱n wä run. I mean, kɛ gua̱a̱th tɔ̱ nan ɛ cu wä. Kɛ wä min tuɔk ɛ bo̱o̱k nin. Gua̱a̱th tuɔk ɛ wä bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ dua̱c mac thi̱n. Thaban la cual kɛ jɛ bo̱o̱k kɛ wä, of course. Ɛ jɛn language kɛ wä use ni gan cimni. Kɛnɛ Antonov. Jɛn ɔ. To be clear, to be exact, mɛrɛ gui gua̱a̱th nan in, yes, ɛn area mɛ cualɛ Mandiɛɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ pay bo̱k di, ɛ jɛn gua̱a̱th dɔ̱ŋ te bo̱k thi̱n tämɛ te ruac thokdan. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Lar kɔn ɛ ɣöö cuŋ kɛɛl, cuŋ kɔn kɛɛl kɛ ji̱ Mayom. Kɛ nhiam bä la tuɔɔk ɛ ni̱n ɔ. Kɛ ɣöö jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö tɛn nɛy ti ŋuan ti ci kɛn understand. Mɛ lar naath ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl ɔ luɔtdɛ ɛ ɣöö leŋu. Cäŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r yɛ tuɔɔk kä Nasir. Ci ri̱wdan ti ŋuan cɛ nyuur. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ duŋ Nasir jɛn kärɔaadɛ. Ɛn täm mɛ cɛ tuɔɔk kä Mayom ɔ, mɛ cɛ tuɔɔk kä Pangak ɔ. Ci tha̱a̱ŋ a cikɛ lɛ ni nyuur. Wa duŋ ji̱ Pangak jɛ kɛn kärɔɔdiɛn. Ɛn täm ɛ jɛn ɔn ci käth cɛ kuany cɛ wä kä Mayom. Ku rɔɔdu lɛ thiec ɣöö ɛŋu luk gua̱a̱th da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱. Cäŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r Nasir mëë cɛ tuɔɔk. Nɛy ti nhiam tëë ka̱m kɛ warɛgak raar cuŋnɛ kɛɛl kɛ nyimaara ni duany kɛ dhɔl Mayom. Mi la lär nɛ yɛ yɛn weri wä ja̱ŋ cɛ tɛr yɛ kui̱c. Mëë cɛ kɛ nɛn kɛ nhiam ci ja̱ŋ cɛ la wi̱i̱dɛ. Cɛ la wi̱i̱dɛ wä ŋa cäŋ ɛ dan ɛ näŋ nɛ ni gaat Nasir, ɛŋa mëë ci kɔn riet kɛ nhiam. Ja̱ŋ cɛ tɛr yɛ kui̱c. Cɛ ŋa̱c wä kɛ gaat Mayom. Ɛ jɛn tekɛ mɔ di̱t mɔ tämɛ. Tämɛ ni mɛ third day kä wä ba Mayom ba bo̱. Ce̱tkɛ mëë cɛ kɔn la̱t ni 3 day. Dhɔr cuali Pangak. Of course, walɛ cɛ lɛni jɔɔc bä ɛn tämɛ, a cɛ tekɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ci yiëë cin bath already. According to ta̱a̱ nan lar kɛ ɣä gua̱a̱mɛ. A gɛr mëë pan. Ɛn tämɛ bä cɛ lɛni jɔɔc ɣöö cɛ yiëë na lɛni nyɔni naŋ walɛ. Bi rɔɔdu kulɛ thiec ɣöö kɛn general i̱ tin cual kɛ ro̱o̱diɛn ni Nuääri. Dhɔriɛn ɔn kua bo̱ ni ciaŋ every single day. Ram mi lar yɛn tämɛ ɣöö duŋ mi tekɛ dee tɛɛ tekä. Duŋ mi te taŋ kinyɛ tɛɛ tekä. A ti tuɔɔrɛ in Nuääri tämɛ cikɛ dee tuɔɔr dee kacdɛ kula ŋu ramɔ. Ɛ dee kacdɛ dee kula ŋu. Ku la wä Nuäär ɛ kɛl. Mɛ canɛ lar wä Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Gua̱a̱ni wä yɛn mi ci ja̱ŋ cɛ decide ɛ wä bɛ Nuäär bɛ nä ɛ walɛ kɛ resources duŋ South Sudan. Gua̱a̱ wä banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn la wä riŋ kä social media ɛ i̱ ŋu lar kɛ jɛ Nuäär ɛ kɛl ɔ, ŋu lar kɛ jɛ Nuäär ɛ kɛl ɔ. Kar palä nɛy kä gari. Ji̱n mi ki̱r yɛ liŋ. Ca kɔ lar clearly. Dhɔr mi cɔal i̱ Bentiu. Thilɛ mi biɛ woc. Pangak thilɛ mi woc jɛ. Okay? Jikäny thilɛ mi woc kɛ. Lɔw thilɛ mi woc kɛ. Ku la wä mëë dan. Ɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi dɔ̱ŋ ken history ki̱n yɛ kuɛn ɛ gɔaa. Mëë nuŋ ben ɛ pa. Gat ciɛ mi̱eth. Ɛn tämɛ Jikäny mɛ cikɛ tekɛ kɔn ti̱ni da̱ŋ diɔ̱k ɔ. Mɛ ci Lɔw tekɛ kɔn ti̱ni da̱ŋ rɛw ɔ. Ba wee Lɔw kɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Ba wee ji̱ käny kɛ nɛy da̱a̱n dhieec. Ciɛ ji̱ käny kɛɛl ɔ. Ala district ni Nuääri tëë kɔn tëë da̱a̱k kɛ ɣöö ce̱tkɛ kɔn tëë kɔn in tämɛ. Ɛ mi dee wi̱n a ŋɔ̱ŋ kɛ jɛ i̱ cuɔrɛ lar Nuääri kɛl. I̱ ji̱ Pangak i̱ kɛ nak kɛ näkdiɛn i̱ kɛ ɣöö cual kɛ ji̱ Pangak. A ciötdɛ dɔ̱diɛn bi wä nööŋ wi̱n ɛ go̱l ɛmɔ mi wä Nuäär. Kä ji̱n ji̱ ram mi la ŋɔ̱ɔ̱ŋ nani ciaŋä kɛ ɣöö nyin kuɔnɛ ti bia na puɔth ɛ ɣöö ŋɔ̱ɔ̱ŋ bakä loc. Dhɔrun in tämɛ thilɛ ji̱ gul leni. Thilɛ ji̱ nääriku. Thilɛ ji̱ yuɔr, thilɛ ji̱, ɛ ji̱n ɛ gat ɛ kɛl ɛ jɛn kä ruaadɛ kä muɔɔr. Wala pen yɛ wee ba cɔl ji̱ gɔal ŋä. Yɛn mi ca yɛ dap ɛ muɔɔrun kɛ rɛw kiɛ kɛ diɔ̱k pen yɛ wee ba cɔl ji̱ gɔal ŋä. Ɛ mëëdan ëë ci Liŋli̱th. Mëë ca kɔn puɔth ɛ wee bi ɣɔw tek mi cual i̱ Sudan. Ca dhɔn Nuäärä ca kɛ moc kɛ ŋu kɛ district ni da̱ŋ ŋuan. Nɛmɛ Akööbä, nɛmɛ Nasir, nɛmɛ Panjak. Kɛ Bentiu, ti̱ti̱ kɛ district ni Nuäärä ni kɛn. Cɛ lon i̱ ɣöö ca Nuääri a da̱a̱k kä ŋuan. Cɛ lon i̱ ɣöö Nuääri kɛ ŋuan. Kän tämɛ mɛ ci Nuääri mɛ cikɛ tekɛ county ni. Da̱a̱ wäl bä kɛlɛ tin ca kulɛ wä lɛ classify ɛ ja̱a̱ŋ i̱ tɛkɛ prɛn ni i̱ kɛ hostile. Tämɛ ba kɔn cɔl i̱ Nuääri da̱a̱ wäl bä kɛlɛ. Mi la kuɔn a ri a ro̱diɛn lotdɛ. Nuäär ɛ kɛl. Mi li̱w gaat Nasir, li̱w ni Nuääri. Mi li̱w gaat Maiwut, li̱w ni Nuääri. Mi li̱w gaat Lɔɔkä, li̱w ni Nuääri. Ma li̱w ɛn tämɛ. Ci ri̱i̱n nhial a pay dämay pay pɛn di di̱tni. Kɔn tämɛ ɣän tɛk nɛy di ti nɛy kä communication gua̱a̱mɛ. Ɛn dämay pay pɛn di di̱tni. Mi cɛ gaat Nuääri mi cɛ kɛ nä mi cɛ gaat nä kä Mayɔm. Ci nɛy ti̱ti̱ ca la̱r ɛ already ɣöö ci li̱w ti. Cɛ näk ni Nuääri. Näk ni Bul. Näk ni ji̱ Bentiu. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Ɛ jɛn ɛ la nɛy ɣöö ja̱ŋ mi cɛ decide kɛ ɣöö ja̱ŋ cɛ decide ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ nääk walɛ. Kɛ ɣöö mi duŋ teni ɣöö i̱ South Sudan i̱ tɛɛ ko̱o̱r. Panɛ jɛn yɛ wanɛ mɛ. Pay dee South Sudan. Pay nän yɛ kä Warap wanɛ mɛ. Ca nɛ di nyin ŋuan ca kɛ nä. Ɛŋu thilɛ riey nhial mi ca ja̱a̱k mi wä kä Warap. Ɛ bi ji̱ Warap bikɛ ɣöö bö. Mi ca näk ni Nuääri. Panɛ jɛn yɛ cieŋ yɛn yɛ thiek ni yɛ wanɛ mɛ. Dhɔra kä Nyirol County. Ca dhɔr cuɛl ya kua ca bi pɛy ɛ jepɛ. Ca kɛ nä, ca gaat ya kɛ nä. Ca kɛ bär ram mi ci ram mi kula kuɔr ŋuɛni. Ca bär ya töl ja duel wal in tämɛ. Ɛŋu mɛ ken kumɛ Jubɛ ken ɛ Murleni ken ɛ bi cuɔp lɛɛr kɛ mäc. Ɛ bɛ kɛ bok riey nhial. Mɛ pay dhɔl Mayɔm mɛ pay kɛ wä dhɔl yɛn mɛ cual i̱ Gogrial ciɛ wä ya dhɔl ca dhɔl Mayɔm ca dɛp. Mi ɛ ko̱r ji̱ Gogrial kɛ dhɔl i̱ Buli ci tɔ̱ Bul diaal. Ɛŋu nööŋ mɛ ria̱th nhial imɔ. Mi ni ɛ kumɛ puc. Mi nööŋ ria̱th nhial i̱ ŋu kä nyieyni thok duëël kɛl. A kä ji̱ Gogrial kɛnɛ mi ci mɔ Bul diaal. Mi nööŋ ria̱th nhial i̱ ŋu. Ci wä ya lar ba dhɔl Nuäärä ba dee. Ci wä nyieyni ja̱a̱ŋ kɛ Nuääri. Kɛ ɣöö kumɛ ja̱a̱ni. Ci jɛ näk naan tämɛ kä Mayɔm. Cia liŋ ɣöö pan ca bööni ti ŋuan ca kɛ lony jiɛn kɛ Bo̱o̱r. Ka̱n dup ɛn tämɛ. Ɛn tämɛ ɛn ca kɛ nyɔk moc kɛ message tämɛ. Ɛ ɣöö ɛ run wani ci Ci thurbiɛli ti cuɔp kɛ jɛ naŋ diɔ̱k. Cikɛ jiɛɛn. Ram kenɛ ŋa̱t däŋ. Kenɛ location kenɛ kulɛ lar. Kä jɛn area duŋ, aiwa, jilkɛ Pul Jaŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ wä yiëë kɛ cap. Tämɛ mi nyieeny kɛ dee kɛ gaat Nuääri lëŋu. Ɛn ni kɛ ɣöö Nuääri. Ji̱ Nuääri mɛ kun a la ŋɔ̱ŋ ɛ tɔ̱ kɛ kumɛ, ɛ kum mindiɛn. Ji̱ Nuäärä bɛ kulɛ wee ci gaat Nuäärä cikɛ dee cuɔ̱ŋ a kɛ gaat Nuäärä ala wee Nuäärä kɛlɛ. Mi ca ri̱i̱l ɛŋu? Kä ŋäc yɛ wee duɔ̱ɔ̱r tämɛ ca lɛl nak ni Nuääri. Mi ji̱ Nuäär mi cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri. Aŋi̱ yio̱k ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Cakɔ lar ɣöö Nuäär bikɛ dhil li̱w kɛɛl. Leni lo̱o̱k göödiɛn ɛ yɛn ɛnan mɛ nɛni wanɛ mɛ ca la̱th nɛy ti ŋuan wanɛ mɔ. Nɔmɔ lo̱o̱k göödiɛn ɛ yɛn ɛnan leni ɛ. Kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ Nuäär a li̱w kɛɛl. Leni ɛ kɛ kui̱ ji̱ Mayɔam. Ciɛ mëë ca la̱th nɛy dee pan. Kɛ kui̱ dhuaar cɔal i̱ Pangak. Ɛ Nuäär li̱w kɛɛl. Ja̱ŋ cɛ decide. Bol Mel cɛ decide ɣöö Nuäär bɛ destroy walɛ. Kä nɔmɔ mi ca mat ɛ Ja̱ŋ diaal. Kɛ ŋu kɛ unity. Malɛ i̱ duɔ̱ɔ̱r tɛn i̱ dua̱c kɛ kä. Kɛ ŋu kɛ unity of Jiɛŋ. Mi ku Nuääri jɛ lɛ pen wä ba understand nɔmɔ ɣän la gäi wut ɛn Galuk. Yɛn Nuääri kɔn te nyuurä. Cu bi dhɔrun. Ɛ ko̱r mi wa tɛɛrɛ gan kanɛ jiër mi nin. Min ci Ja̱ŋ ɛ kulɛ plan ɛn tämɛ. Mɛ kuɛl ɛ lɛl i̱ general i̱ Nuääri diaal ɛ wee bäkɛ la waŋ ko̱r. Kɛ wee ba ko̱r ba tɛɛrɛ Nuääri. Cɛ kɔŋ wet. Mäni ti cɛ yuɔth thɔŋ ni wal. Nhial ba tɔ̱ɔ̱ŋ liŋ kɔn ni wal. Nikɛ 2014. Mëë ya ŋa̱c i̱ ko̱r yɛn yɛ thuɔ̱ɔ̱ na ku mi̱ni na ya yuɔth thɔŋ. Tämɛ kɛ ɣöö bɛ ko̱r bɛ wä tëër Nuääri ca nyɔk wä raar. Kɛ ɣöö di a wa jɛ ram mëëdan ɛ käp Nathɛr mëëdan. Ɛ jɛn bi Nathɛr wä bi Wulaŋ wä käp ɛn tämɛ. Gatwec Juak mi ca yieth ni kɛ 2011. Mi ba bi wä ni jɛ raar walɛ leŋu. Kä ca yieth ca yuɔr kä garbage ni kɛ 2011. Min ba bä käm jɛ raar walɛ ŋu. A wee bɛ Nuääri bɛ kä wä nä. Tɛ mi dɔ̱diɛn mi cä nyɔɔn nɛn ɛn tämɛ ni mi ca jɛ raan lɔk i̱ cuŋ, lɔk i̱ cuŋ. I̱ kɛ wee bɛ Nuääri bɛ kä wä nä. A tämɛ ja kuɔk ni rɛy lɔkä ka go̱rkɛ wee tëë kɛn ŋa̱t ni diaal bakɛ gɛr. Ba no̱o̱ni ɛn dɔ̱ŋ ni kɔn. Ko ba Nuääri bakɛ wä nä. Ja lɛl ɛ Pangak dɔ̱ŋ diaal ɛ ya yieen i̱ wal. Ɛ Ja̱ŋ. Na cɛ kɛ kuar rɛy garbage kɛ ɣöö ba Nuääri ba bi nääkɛn. Ku la tëë mi jiääm te rin ɛmɔ. Ɛ jɛn cia nɛn ca wur cual i̱ Sayid. Mi ca yieen i̱ wal bä ca yuɔr kä garbage ca duni ni nyɔk kueer. Kɛ ɣöö bɛ Nuääri bɛ kɛ wä nä Bentiu. Nuäär mi car ɛ leŋu. Mi car wut Nuäär jɛ ɛ leŋu. Ɛn kumɛ go̱rkɛ jɛ ni kɛ ɣöö ba Nuäär bi nä. Kä ji̱n dee mɛ mi ci mi ŋäc yɛ ti̱ni kɛ guɔ̱r mi la wek kɛ ji̱ dɔɔr ɛ bi ko̱r biɛ wä tɛr ɛ leŋu. Ɛ ɣöö bi ciɛ muɔɔr bikɛ bi nä. Ciɛn dee mi ka̱ liŋ. Ɛ nɛmɛ ciɛn dee mi la lar kɛ tɛ mi ken raan liŋ nɛmɛ ciɛn dee mi ka̱ liŋ. Ɛ jɛn nyuur kɛ ji̱ IO kuɛ kɛn the same people. A cä kɛ nɛn. Tɛ ram i̱ duɔl puɔth pan. I̱ tɛ parik mi ca cuŋ rɛy Gaa-jaak mɔ. Ɛn dee lɛ bä te rɛy Gaa-jaak pac ji̱ käny. Gaa-jiök pac kɛ nän yɛ pan yɛ ɣɔn ɛn dee lɛ bä tuɔɔk wanɛ cɛ wut ɛ gee ni ɛn tämɛ. Ɛn dee lɛ bä jɔɔyɔ. Kuɛlɛ ben wini. Pay dholi ciɛ nyɛl yɛ pay thun yɛ pan yɛ ɣɔn. Ɛ dee lɛ bä cuɔ̱ɔ̱ŋ ni yɛn tekɛ ni ni. Ɛ dee mi ci uniform liŋ ɛ puc. Ɛ ɣän i̱ yɛn. Nuɔ̱ɔ̱r bɛ dhil cuɔ̱ŋ ala kɛl. Mi ken yɛn i̱ understand. Ɛ ker ɛn i̱ wä lɔɔcdu. Ɛ mi lot nuɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r bɛ dhil cuɔ̱ŋ ala nuɔ̱ɔ̱r mëëdan ɛ jɛn ɛ luäŋ kɔn ɛ ko̱r in lieth. Mëë nyieeny kɔn kɛ liŋli̱th ɛ banɛ liŋli̱th ɛ banɛ juɔ̱c. Kɛ 30 years. Ɛ ɣöö ko̱r mëëdan ya da̱a̱k ɛ diɔ̱ɔ̱k. Diɔ̱ɔ̱k rɔ. I mean kä ŋuan actually. Ala diw kɛnɛ Ŋundɛŋ tekɛ ɛn däär ɛmɔ. Ɛmɛ liŋ yɛn ɛ tëë tum mi tekɛ mi duŋni rɛy Gaa-jaak. Kɛ tha̱a̱ŋ gan te kɔ̱kiɛn ti ŋuan nyieeny kɛ kui̱ yiëth ɛmɛni. Inɔ bɛ mäni bɛ tiɛw jɛn ɛ kual näk ni governor. Ala governor duŋ liŋ lieth. Mi cual i̱ Lord Kitchener of Khartoum. Cä cieŋ ni wi̱i̱ ca bi cɔl i̱ Kitchener of Khartoum tɛ thi̱n ɛ wanɛ mɛ kä Canada. Wut ɛmɛ ca honor kä Canada wanɛ. Wut ɛ na̱k ɛ Bentiu. Ɛ na̱k ɛ wut Nuäärä. Kɛ ɣöö te kɔn ko̱r kɛ liŋ li̱th. Ciɛ ɣöö nɛy dan ɛ dhɔl Nuäärä kɛɛliw ruac ɛ thok kɛɛl. Ciɛ ɣöö nɔ. Tämɛ bikɛ jiäk kɛn wuni Nuääri kɛn dɔ̱ŋ ni kɔn. Kɛ ti kɔn ca mislead kɛn nyuur kɛn thaat ti bi̱i̱ ɣä la liɛp kɛn i̱ thaap bä dee kä Jubɛ. I̱ degree i̱ tɛ degree mi ba lät i̱ dɔ̱ŋ i̱ bi ciötdä bɛ jɔɔc. Ɛn nɔmɔ dee rac jɛn tëë jɛn ɛ wek ji̱ dɔɔr. I̱ liɛp kɛn i̱ degree kä TB kä South Sudan ala TB ja̱a̱ni. South Sudan diɛ kɛ TB nan. Dɔ̱ŋ i̱ ba ciötdä dee päl i̱ la wa mi ci ɣɔw yɛ cop kä thaa 4. I mean, thaa 7. Yɛn kɛ rɔ̱diɛn telephone i̱ dɔ̱ŋ bi ciötdu bɛ päl i̱ dɔ̱ŋ bɛ ciötdu bɛ päl i̱ wäär. Ɛ jɛn ɛ wee ji̱ dɔɔr. Ɛ jɛn ɛ tëëkɛ ji̱ ko̱o̱r kɛ 30 to 40 years of your life. Ɛ wee bi la lipi ni ti bi ni ja̱a̱ni i̱ kɛ dɔ̱ŋ ba ciötdu ba cɔl ji̱n di. Ja̱ŋ di riɛ lim kɛ tëëdu. Kɛ mi ci rɔɔdu sacrifice kɛ jɛ. Diri wä ca ni ja̱ŋ diri wä ca li̱em. Ɛ diri gaat ku jakä thuɔ̱k kɛ kä Nasir. Kä Pangak. Now kä Mayom. I̱ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ciötdu dee päl kä South Sudan TV. Ɛ jɛn ɛ wee ji̱ dɔɔr. Ɛ ɣän i̱ Nuäär. Ɛ ɣän i̱ Nuäär bɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Mä thiecä dee diɛn kä yɛn gar ti kɔn tekä Bentiu ɛn tämɛ. Cuarɛ mistake mi ciek kɛ mëë ca lat wanɛ mɛ. Mëë cu dholi ciɛ nyɛ liɛth. Bi luaak kɛɛl ku la wä ben kä Köpɛ. Cɛ macdɛ yuɔr ŋuɔ̱ɔ̱k. Ni dhɔr cɛl Laŋken. Guam ka̱n unify ɛ gɔaa cuɔr yɛ lät. Yɛn wiakä Mayom. Mi ti ɣä Koch County. Panyijiar. Lɛr. Gua̱thni diaal wiakä. Wanɛ ni kä Barkadhal. Cuarɛ mi jiääk mi ciek ɛmɛ pay lät wanɛ mɛ ɛŋɔ̱ɔ̱ŋ bi ja̱ŋ bi luny ɣä Nathir cuarɛ lät ga̱rɛ. Cuarɛ lät. Ja̱ŋ yɛ cɛp cɛ lat ɛ wä ko̱r ba dhil tɛɛr ɛ Nuääri. Mɛ ci yɔr kɛ na mɛ ci na yɔr dhɔr cual ŋa däŋ ɛ leŋ wä jɛ. Barkadhal cieŋ nhiali. Barkadhal cieŋ nhial. Kɛ nɛy ti kɔn te thi̱n cikɛ luny. Thilɛ kɛ riɛm. Ɣän i̱ yɛn. Yɛn ɣä. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä gui̱t. Kä kɔn te ni Bentiu diaal. Cuarɛ mi ciek mɛ pay lat kä Nathir cuarɛ lät. Kuɔ̱ŋɛ jɛ wen ɛmɛ one by one. Bɛ cop. Ko cia ku thuŋ ɛ ben te mɛ kɔn te ni kun. Ca kɛ lɛ bol ɛ wee kɛ Australia. Ŋot ɛ bɛ cop kä yɛ. Ku la ŋu liɛp ɛmɔ wee bɛ rɔɔd jɔl i̱ cop kä yɛ gaari. Kɔn cakɔ yɛ jiö mëëdan. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ group ala guɔ jam. Bia kɛl. Bia kɛl. Okay. Bia kɛl. Ku cä bi ja̱ŋ lat ɛn tämɛ ci ja̱ŋ. Nɛɛni yɛ tɛkɛ warɛga ŋuɛ̈t nɛɛni ni lɛl kɛ jɛ tɛkɛ tɛɛt i̱ cɛ tɛɛt ram kɛl mi ya pay kuany thi̱n. Kanɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö i̱ ŋa. Ɛnɔ. Let's say ɣöö ca Lem Akɔl ya nööŋ. Lem Akɔl ɛn ca yieen i̱ gua̱a̱m bäär. Ɛn ca yieen i̱ wal. Tämɛ kɛ ɣöö go̱rkɛ ɣöö ba ko̱r ba nööŋ Nuääri. Nɛy dee kɔn diaal ɛ a yieth. Bakɛ luɔ̱c jɔwni kɛn diaal. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ba ko̱r mɛ ba bi tëë Nuäär. Ba ko̱r mɛ ba bi tëë Nuäär. Tämɛ biɛ nɛn bɛ tekɛ tuŋ kuɔn tämɛ cäpɛ nan lɛ ja̱ŋ jɛ nɛn. Bɛ rɔɔdɛ moc kɛ Nuäär kɛl. Bɛ moc kɛ position bi Nuäär ti kɔ̱kiɛn la riŋ kua̱ri ba rɔ par jɔk ram ɛ dɔ̱ŋ biɛ lɔ moc secretary ɛn ɔmɔ dee ra jɛn tëëdan. Tämɛ ca Wuluny ca moc kɛ mäc diaal ɛ ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö bi Nuäär rɔɔdɛ bar ɛ dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ jiɛ mac kɔr Wuluny ɛ jɛn tëëk ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn tëëk. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär ɛ luny jɔw. Ja̱a̱ŋ mɛ wen nɛy diaal ti wen ɛ Garbijɛ ɛ wee cɛ ŋäc power Nuäärä cɛ luny jɔw. But now kuël ɛ go̱r ɛ wee how bɛ deal kɛ power Nuäärä mɛ di̱t ɛmɛ bɛ luny jɔw ɛ bɛ deal kɛ di. Ɣän kuël in Gatguɔl in. Cikɛ Nuääri ti kɔn in cia lɛl ti la wiaa kueny ŋä Garbij ti. Power Nuäärä ɛ mi ŋuni Kuoth. Yɛn dhɔɔl diaal nɛmɛ tëkdun. Ɛ tëkdun. Ɛ tëkdun. Kɛn gat kɔn ɛ di̱t ti. Mɛ kuth dhɔl Nuäärä lɛ däk piny ɛ däk piny ɛ di̱t ɛmɛ. Ɛ jɛn ɣöö kɛn tëkdun kɛn ɛ bay. Kɛn ɛ ɣɔn ɛ ɣöö nɛnɛ ba tëkdun ba guiy ɛ ɣet. Ca guiy ni thokdiɛn. Na wee ta̱ndan. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Nuäärä kɛl. It's not about position. Nɛmɛ is all about your life. Kɛ tëëkdun. Kɛ tëëkdun. Kɛ tëëk gankun. Ɛn tämɛ mi li̱w na kä Mayɔm. Li̱w ni Nuääri. Cɛ kɛ mëë pay kɛ li̱w cäŋ ëë wanɛ mɛ. Kɛ tɔ̱ni tämɛ dee ca lony pan. Mëë liɛŋä thok dɛn tuaŋ. Jiɛn ɛ bo̱o̱r ɛ tämɛ wɛɛkɛ lɛr. Pa̱thɛ kɛ rɛy duɔ̱mni. Nuäärä kɛl. Power Nuäärä yɛ ben. Ba kaŋ ni ba na ko̱o̱k. But bikɛ fail. Yɛ ri tɔt. Mä Nuääri. Cuɔ̱ŋnɛ kɛl. Nuäärä kɛl. Power Nuäärä yɛ ben thilɛ mi woocɛ. Thilɛ mi woocɛ. Ku la wä ɛn Barkadhɛl walɛ. Ɛn Barkadhɛl walɛ. Nɛmɛ cɛ bi lɛ ciek ɛmɛ la kaŋ ɛn a riek mɛ ca tɔ̱ mali. Ɛ cɛ kui̱ ɛ gɔaa wee ca lɛ ɣä thiec jɛn ɛ kɛn. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl kɛ ji̱ Mayɔm walɛ. Change logodu. Kɛ logo yɛn ɛnan. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Ram mi ken jɛ liŋ a tëy. I̱ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan. I̱ gua̱n i̱ wee i̱ mi ca wee ca naan ni kä Mayɔm ɛ. I̱ nak ni Bul. Ci ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋuan mi ta̱a̱ cuni. Kä ŋu cɔl yɛ Nuɔ̱ɔ̱r ɛ. Ɛŋu cikɛ moc cuɔ̱n mi dee diɛn ɛ. I̱ nak ni Gaa-jiök. Nɔmɔ ɛ duŋ Gaa-jiök. Mɔ tɛ̈r kɛ Gaa-jiök. Kɛ kumɛ mɔ. Ɣän luaamɛ. Ɣän Gaa-jaak ɛmɛ thilɛ mi ŋa̱c thi̱n. Ɛ ji̱n Gaa-jaak yɛn ɛ ŋa? Ɛn jak ɛ jak ŋa? Ci jak Ki̱i̱r? Cualɛ jak kumɛ. Ɣän luaa yɛn ɛ ŋa? Ci ɛn gɛ̈ɛ̈k kɛɛl ɔ. Tämɛ cɛlɛ ɣän ɛ raan yööt ɣän Gaa-wäär mi nak, mi cual i̱ lak. Thilɛ mi naŋ thi̱n, thilɛ mi naŋ thi̱n lak kɛnɛ Gaa-wäär ya kulɛ pac bi da̱a̱ŋ ɛ. Ŋa ram mi ci kulɛ pac bi da̱a̱ŋ ɛ. Ɛ täm bi lɛni nyuur, ɣän ɛ raan mɛ yɛn di̱t, ɣän ɛ raan koc, ɣän ɛ raan rup kɔni, ɣän dämɛ ma tɛɛr bulɛ ɣɛ kumɛ mɔ. Ci nɛ luɔt ɛ ŋäc, yɛn ɛ ŋa? Bulɛ lo̱ŋ mi ya dui̱r ɛ kɛn. Ɛ mi tëëkɛ nɛy di ku cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ mi ɛ kumɛ puc ni ɛ dhɔr Buli. Cɛ da̱a̱ last county mi dee bok riey nhial. Ɛ? Cɛ da̱a̱ last county. Ku wä ni mɛ kap nak ɛ ja̱a̱ŋ. Ram ɛ pay lueek pan. Ɛ pay yɛn ja̱l kɛɛl pan. Run bɛ wä nyɔk bɛ, ɛ jɛn bɛ wä nööni yɛ kɛ nhiam. Nɛm dee na tëk. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Mi ci Kuoth bi lɔɔcdan ɛ walɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ cɛ power Nuäär ɛ cɛ luny jɔw. Ka̱m nɛ ni thi̱n. Ka̱m nɛ ni thi̱n. Ka̱m nɛ ni thi̱n. Nuäär ɛ kɛl. Thilɛ ɣɔw Nuäär da̱ŋ rɛw. Ma ci ja̱ŋ ɛ lar ɛ ɣöö walɛ i̱ bɛ Nuäär i̱ bɛ nä. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ lɛl i̱ cieŋ i̱ pan mɛ dee county ni Nuääri. Ɛn i̱ cɛ lar i̱ county ni Nuääri da̱ŋ wäl bäkɛl. Kɛnɛ lar i̱ Nuääri da̱ŋ wäl bäkɛl. Cɛ wee Nuääri tekɛ county ni da̱ŋ wäl bäkɛl. Ku la wee te ti jiɛ kɛ ti gɔw. Ɛ ja̱ŋ ɛ jɛn dee bi lar i̱ kɔn Nuääri te kɔn kɛ nɛy jiɛ nɛy gɔw. Ɛ ja̱ŋ dee bi lat ni mɔ. Ŋa lär jɛ mɔ. Nuäär ɛ kɛl. In support mi cɛ wä lɔɔcdun ɛmɛ wä Nuäär a li̱w kɛɛl ɛ walɛ. Leni logo diɛn ɛmɔ kɛ kui̱ ben Mayɔam. Ti nak ɛn tämɛ. Tuɔɔk jɛ ni mi naan ɛ thaak di̱n tämɛ guiɛ kä South Sudan. Riey Nhial tuɔɔk bo̱o̱k ni mi naan kɛ thaak di̱. Kɛ thaak dhiec. Kä kɛn payam ni diaal kɔn. Tämɛ thaak di̱. Ɛn ni Nuäär bɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ɛn tämɛ mëë cɛ jiɛn kä Nathɛr cɛ jiɛn kä Pangak. Pangak ŋäc kɔn ɛ wä kiɛn ɛn i̱ päl. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl gaat Mayɔam ɛ walɛ. Nuäär ɛ kɛl. Power Nuäär ɛ luny jɔw. Ɛ jɛn kulɛ wiee kɛ ja̱ŋɛ. Jɛn kulɛ dual kɛ ja̱ŋɛ. Kä ja̱ŋ mɛ kun ni wiee ɛ kɔn Galuŋni ɛ ken ɛ soil mun South Sudan nan ɛ ken ɛ ni duany. Bi nɛ duany ɛ walɛ. Thilɛ mi ŋa̱a̱c jɛ. Amäni mi la wac ci Nuäär rɔɔdiɛn bi nä ɛ jɛn wä ni walɛ bi Nuäär bɛ rɔ ku nä puc. Kuäär Nuäär ɛmɛ jɛn bä ja̱ŋ bä gaŋɛ. Banɛ la̱th ni thi̱n. Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nɛy diaal kɔn canɛ ŋa̱c ɣöö Nuäär a li̱w kɛɛl ɛ walɛ. Ɛ kɔn cuŋ kɛɛl ɛ bum mi keri forum diɛn mi keri ni join. Join it. Banɛ nyin kɔn banɛ ɣöö lat gek ɛ wi̱ni. Kuɛ la wä mi bi nɛ nyin nöŋ nyin ɣa̱c ɣöö ni cu bi. Mi bi nɛ nyin nööŋ nyinkun nyin confusion kun ɛ tɔ. Wala ay wä wala kumɛ thokol kumɛ nyin ja̱a̱n kun ɛ tɔ. Ci bi ben kɛnɛ in wä rɛ kɛl kä nööŋ nɛ nyinkun kɛ lam parat ɛ tɔ. No. Bi nɛ yɛ wä ji̱ kɛl thɔŋɔ. Nuäär ɛ kɛl. Cuɔ̱ŋ ɛ kɛl ɛ bum. Kuɛ te mal.